Ҫӗршыв шайӗнчи ял территорийӗсен тӑнӑҫлӑ аталанӑвӗ программӑпа килӗшӳллӗн Чӑваш Енри 5 ҫӗрте ҫӗнӗ ҫул сармалла тата юсав ӗҫӗсем тумалла. Ҫак тӗллевпе республикӑри 14,5 ҫухрӑм ҫула юрӑха кӗртме тӗрлӗ бюджетран 356 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Федераци программи пулӑшнипе Патӑрьел районӗнче Ишлӗ Шетмӗпе Первомайскине ҫыхӑнтаракан ҫулӑн 5 ҫухрӑм лаптӑкне юсаҫҫӗ. Вӑрман варринче вырнаҫнӑ ялсенче пурӑнакан 890 ҫыншӑн тинех ҫул такӑрланӗ. 30 ҫул каялла хӑйӑрпа цемент хутӑшӗнчен тунӑ ҫула ку таранччен лаптӑкӑн-лаптӑкӑн ҫеҫ юсанӑ. Водительсене, уйрӑмах кунсерен ҫынсене район центрне турттарса тӑхӑр рейс тӑвакансене, питӗ кансӗр. Ҫул мӗнле куратӑр те курах. Курах, япӑххине пӗрле Кунта ҫул кирлӗ ӗнтӗ вара, ҫулсем мӗнле ҫынсене тыттарап кунта эпир. Унчченех пӗтнӗ ӗнтӗ кунта веҫ ҫулсем. Унчченех веҫ пӗтнӗ ҫулсем кунта. Мӗнле ҫӳретӗр вара эсир? Мӗнле ӗнтӗ, майӗпен, васкамасӑр, ҫавӑн пек аккуратнӑрах. Юсав ӗҫне 30 тӗрлӗ техника тата 15 ҫын хутшӑнать. Пӗр ҫухрӑм ҫула йӗркене кӗртме 200 пин тенкӗ ытларах каять. Ҫак лаптӑка ҫӗнетме пӗтӗмпе 107 миллион уйӑрнӑ. Ку укҫапа ҫулсене улӑштарнисӗр пуҫне чылай хушма ӗҫ тумалла. Сӑмахран, шыв юхма тӑхӑр пӑрӑх вырнаҫтармалла, ҫул хӗррисене ҫирӗплетмелле. Унсӑр пуҫне Ишлӗ Шетмӗ ялне кӗрекен ҫул сыпӑкне тротуар сармалла, ҫутӑ хатӗрсемпе тивӗҫтермелле. Дорожный знак лартасси, павильонсем, заездной кармансемпе тӑвасси, пешеходный пешеходные дорожки тӑвасси. Ун пек йывӑрлӑх нимле йывӑрлӑх та курӑнмасть. Постепенно все по плану. Ҫакӑнтан район центрне ҫитме 30 ҫухрӑма яхӑн. Ку ҫул Ишлӗ Шетмӗпе Пӑлапуҫ Пашьел ял тӑрӑхӗсене ҫыхӑнтарать. Юсама йышӑниччен вырӑнти влаҫсем ҫул пӗлтерӗшне шута илнӗ. Ҫавна май кунта суту-илӗве аталантарма, шкул автобусӗн маршрутне уҫма май пулӗ. Люля, Ульяновка, Бахтигильдина, Балабаш-Нурусово тейӗпӗр та. Тепӗр, тепӗр енчен шутласан кунта фермерский хозяйствӑсем уҫма ак пур ак козьи ферма уҫнӑ ак этот организаци вӑйлӑ сӗт енӗпе ӗҫлекен организаци. Ку таранччен ҫухрӑм ытларах асфальт сарнӑ, 700 метр вӗтӗ чул хунӑ тата тепӗр ҫухрӑм никӗс хывнӑ. Ӗҫпе тивӗҫтернӗ Чувашупрдор ҫул пахалӑхне тӗрӗслесех тӑрать. Подряд организацине ҫул сийӗн хулӑнӑшне проектпа шайлаштарма кирлине асӑрхаттарнӑ. Ҫавах та чи ҫирӗп ыйтакансем, кунсерен ҫула тухакансем. Сакӑр яла тӗрӗслесе тӑрап та и кашни кун ҫӳреп ӗҫе. Кам пулса ӗҫлетӗр? Эп газовый участокра ӗҫлеп. Ҫул юсани пирки мӗн шутлатӑр? Аван юсаҫҫӗ. Унтан момент ӑна кунта сарса пачӗ. Ҫак сӗре ҫӳреме кансӗрччӗ. Лерине те лайӑх тусассӑн та сӗре лайӑх пулмалла. Ҫу уйӑхӗнче пуҫӑннӑ юсава ҫулталӑк вӗҫӗнче пӗтермелле. 5 ҫухрӑма юрӑха кӗртсен район администрацийӗ аякра вырнаҫнӑ ялсенчен Патӑрьелне ҫитме хӑрушсӑрлӑх йӗркисене тивӗҫтерекен ҫул тӑвас тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Вадим Владимиров.